Jadi ini adalah video saya ngasah gergaji Jepang ryoba yang mereknya itu Gyokucho. Jadi gergaji ini setahu saya itu bisa diasah tapi harus pakai diamond file. Ini gelendengnya diamond, harganya 70 ribuan lah kalau Anda cari. Dan cara ngasahnya kalau sekarang udah banyak di YouTube. Biasanya sih dulu ya, gergaji model ini tuh sekali pakai udah nggak tajam dibuang karena memang susah diasah. Tapi ya bisa diasah. Saya ngasah sebenarnya ini masih pemula banget ya. Kalau yang level expert itu udah sangat detail cara ngasahnya. Tapi ini yang penting tajam aja, yang penting bisa digunakan. Dan skala sehari-hari ini benar-benar worth it, benar-benar tajam. Jadi inilah video saya ngasahnya. Sebenarnya saya nyari gambarnya untuk memperjelas bagian mana aja itu dari bentuk dari gergajinya yang perlu diasah. Tapi nggak nemu. Ya udahlah, daripada nggak dibikin ya mending dibikin aja videonya. Saya bikin videonya, saya upload buat kenang-kenangan dan buat teman-teman lebih percaya diri buat memulai buat ngasah gergaji kalau punya. Ini gergaji udah karatan awalnya, nggak saya pakai lama, terus ya saya bersihin karatnya, saya asah lagi dan mau saya pakai lagi niatnya. Nih simple aja, diasah aja. Itu pun udah beberapa udah patah karena ya kena batu lah apalah, patah-patah ujungnya itu dari gergajinya, tapi tetap dipakai dan hasilnya tetap bagus, tetap bisa buat motong, tetap mulus dibandingkan gergaji para tukang. Bukan berarti merendahkan tukang, tapi biasanya kalau gergaji tukang bangunan atau gergaji yang dijual di toko-toko itu emang bener-bener gak tajam dan itu cuman sekali pakai. Kenapa? Karena bagian ujungnya itu hardening pakai kejutan listrik kalau nggak salah, dan biasanya susah banget, terus terlalu brittle, terlalu apa ya, terlalu keras yang rapuh tipenya, nggak bisa ke level tajam. Sedangkan kalau ini Anda pas awal beli itu udah langsung tajam. Dan memang kalau Gyokucho itu pasar Asia kalau nggak salah, terus ada satu lagi kayak Swizan itu pasarnya udah Eropa, beda-beda tipis 11-12 tahu saya, atau bahkan kualitasnya sama mungkin. Dan merek-merek lain juga ada yang harganya di bawahnya sedikit, asal Anda ya ini worth it banget lah bisa dibilang. Tipenya ini gergaji Jepang itu tarik ya, bukan didorong. Kalau gergaji barat atau yang sering kita lihat di Indonesia itu kan didorong tipenya. Maka dari itu kalau didorong harus tebel gergajinya, sedangkan kalau ditarik tipis gak masalah. Dan penjelasannya lebih dalam lagi Anda bisa cari di channel yang lebih paham. Untuk video aja, berbagi aja. Kalau ada pertanyaan silahkan taruh di bawah, dan terima kasih.